ataupun buleh dinamo kato madrasah อันดับต้นๆ ของประเทศ ataupun madrasah terkemuko di antarabangso dale negaro. Sebeloh menaro rumoh sayo At-Tarqiyah dan jugo Darussalam sebagai duo madrasah terbesar. Sebeloh Taning Darussalam, Saiburi, Comel, duo-duo Comel, dan jugo wilayah Jala terdiri pado madrasah pelajar-pelajar dan madrasah guru semuo ni terkenal denge sekoloh Haji Harun. Masya Allah, keberkate niat tue tanoh di zame puluh-puluh tahun lepah menyebab hari ni hasilnyo pelajar begitu hebat dari setiap pelusuk wilayah, setiap pelusuk negeri date mengambil ilmu pado tanoh yang barakat. Ini salah satu keberkate yang ore tuo dulu telah niat. Adik pelajar dikasihi, ha pagi ni sayo guno maso sekejak lebih kure, sekare 8.45 lebih kure, 9.30, insya Allah sayo ake beradu, lepah tu ake upacaro langsung agenda-agenda yang disedioke oleh madrasah. Kali pertamo naik pantah besar, sekoloh besar jadi menaleng kedeba. Nah. Lepah tu, ขอสวัสดีไปยังท่านอาจารย์และบุคลากรของโรงเรียนทุกท่าน ที่สละเวลาอันมีค่าของแต่ละบุคคล เพื่อร่วมมาแสดงจุดยืนในการร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามปีใหม่แห่งอิสลาม. Lepah tu sayo mitok guno bahaso tepate, iaitu bahaso Melayu kito, bahaso kebangsae kito. Dah. Ke hujung-hujung denga dah pika sedak ni. Mitok maso adik pelajar tawajuh sebetar, ihtimam majlis, mentakzimke majlis, tawajuh sekejak lebih kure. Lepah tu, selepah ni, buleh kito pakak kecek pulok. Sayo mitok maso sekadar 45 minit sekitar, tawajuh sebetar. Ya ustaz kato sakni, kalu hidup sebagai hidup, mako babi hute pun hidup jugo hidup. Kalu hidup sekadar kerjo, mako kero ataupun beruk naik nyo pun pana kerjo jugo. Mako tahap pertamo hari ni kito semuo digelar sebagai ahli penganut agamo Islam. Gapo Islam? Islam คือวิถีชีวิต. Al-Islam is the way of life. Islam adalah caro hidup, susune hidup. Mako kito digelar sebagai manusio, gapo al-insan hayawanun natiq. Manusio adalah binate yang bertutur. มนุษย์คือสัตว์ประเสริฐ Mako kemulioe kito semuo kalu gi padu denge ore yang tidok ado agamo, mulionyo kito adalah kerano kito ado agamo. Tapi sesamo agamo, sesamo ore ado kalimah thayyibah, sesamo ore samo-samo Islam, samo-samo kelubung kalu ore wanito, samo-samo pakai piyoh ataupun sokok kalu ore lelaki, dan mulio perbandinge duo ni pulok adalah tergantung denge akal fikir. Kemulioe kito. Sebab tu hari ni sekejak maso lebih kure, abe-abe dio hok duk dekak adik-adik dio buleh pakak tulung jago senyap. Sebab sayo ni bab kecek ni kalu gege sayo nok kecek tak leh. Nok kepado tawajuh. Kalu duk bubuk teseng supo radio zame dulu, setahun gaduh. Sekejak. Sekitar maso. Lepah tu agamo ni mudoh. Inna hadzad din yusran, agamo ni bab mudoh-mudoh. Dah. Duk tanoh pun tak apo, diri samo tinggi, cetok samo rendoh, lebih kure. Hari ni ore akak pantah sayo kecek kerano nok duk bawoh takut tak napok tue, mugo tue lo. Tok kisi dah pun keno lapik lagi. Nok mudoh napok yo. Lepah tu denge keberkate doa kito semuo 6,000 lebih pelajar, kito tebai doa lagi buleh marai supayo Allah Taala tangguhke huje hatta udaro yang begini sesuai. mako doa kito telah dikabulkan oleh Allah Taala. Dale rama-rama tok tahu doh sapo dio wali, sapo dio barakat, sapo dio keramat, tapi ciri-ciri, lambang-lambang, pejaman, panduman bahawasonyo Allah Taala telah kabulkan doa kito semuo. Masih lagi keberkate banyok di tanoh Haji Hiro. Mako kijo Allah, Allah tunai doh. Kijo kito pagi ni, senyap katuk muluk seta lebih kure, buko duo telingo, denga gapo lebih kure tutur kato. Jiko ado terkasa dale tutur bahaso, tersilap dale perkecepe, sayo mohon maaf dari awal lagi. Oleh kerano ini sebagai คลังแห่งความรู้ คลังปัญญา, sebagai gedang untuk ilmu. Mako sayo mai kecek tak ado ilmu ni. Mari oleh kerano dio menjemput te mari. Pah tu ustaz oyak mare kato, semuo pelaja paka baju kebudayae bangsoe Melayu belako. Pah tu nok masuk dale sekita paga ni semuo Melayu belako. Kalu sayo paka juboh kebangsoe Arab mari tak leh masuk, siap ni. Mare sehari. Potong baju, cari seline, beli sokok, mare sehari belako. Tapi takdir Allah Taala berkat denge kehendok ustaz siap. Baju siap, seluar siap, semuo siap. Ha, tu senyap sikit tu. Kito minum air lah, ustaz. Senyap molek pah kito kecek. Sayo sehostel mai duk sajo kelik lagi mude wi duit. Kera tak wi duit tengok tak hari doh sampai. Tak ado kelik semale nge babo Zu, sekali babo Karing Cakuah, babo Zu Pula Kapah. Tepi sungai Kuala Tawar, tepi lauk. Perase-perase supo Nabi Musa nge Fir'aun doh. Pah tu nok kelik tak agok doh. Kerano sayo bertepak di Taba lah ni. Nok hungga kelik pulok 200, sekitar 200 kilo tak agok. Pagi ni keno mari pulok. Tak kelik di semale. Koh tuju untuk nok berjupo denge adik pelaja. Tapi kalu kito tak menghormati majlis, tak mentakzimkan majlis, mako sio-sio maso yang kito ado. Sayo dulu beso lakoh, beso lalu di kalange pelaja madrasah. Beso paka seluar, beso paka sokok. Sebab tu pakaie sisi sayo buke masalah. Paka gapo pun. Ceramoh bakok demo pun seluar jin, sayo paka seluar jin. Hari ni kito masih lagi dale adik pelaja. Sebagai kito adalah satu benih. Satu bako yang akan muncul, akan timbul lagi akan date, akan berceding cabe, berdahe reting, berpucuk berbungo, berputik berbuoh, dan bagi hasil pado masyarakat lagi akan date. Sebab tu hari ni tugah หน้าที่การงาน kito selaku kerjo buat kito, masih lagi kito adalah pelajar agamo menuntut ilmu. Semaso dale paga madrasah, pertamo sekali, أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، وسمعنا وأطعنا. Sentiaso wajib kito keno denga dan taat, patuh penuh kepado guru-guru kito. Lepah pado paga madrasah, kelik pado sekitar jagae duo ore ibu bapok kito, mako ibu bapok kito lah selaku aroh kito, kewajipe satu ore anok wajib taat pado duo ore ibu bapok. Pagi ni sikak maso sayo nok kecek หยิบยกประเด็น masalah pelajar, dinamo kato pelajar kito seroh diri. Mari daftar namo mulo semak hari tu, hati kito bulak niat untuk nok menuntut ilmu agamo. Mari seroh diri, seroh jiwo rago, seroh maso kito demi untuk sekoloh caro. Paling kelik tengok di rumoh kito pagi ni. Kalu ore tuo pesen bek kebun, naik bukit motong untuk cari nafkah, cari rezeki, hantar adik-adik pelajar. Kalu ore tuo wak kebun kelapo, kerak kelapo. Kalu ore tepi lauk, turun kapal gi mukak. Kalu ore keda, jual nak pagi. Kalu ore make gaji kerajae, ข้าราชการ ครู ko, bomo ko, ataupun นักการเมืองฝ่ายปกครอง ado anok tok mene, anok tok nebe, anok nayok, anok gapo sekalipun, itu adalah tugah bagi ore tuo. Tapi maksud besar ore tuo, gapo sajo mereko kijo buke soal, tapi maksud besar mereko supayo anok masing-masing dapat buleh mengaji supo anok ore rami. Hari ni adik pelajar ambik duit tak masuk sekoloh, ambik duit tak masuk kelah, zohiriah dio tipu duo ore ibu bapok, tipu para-para guru, tapi hakikat sungguh dio masih tipu diri sendiri doh. Sebab tu tahap pertamo, kalu kito tokse mujahadah dale kelah sekoloh, tokse soba dale kelah ngaji, tak mboh tebai dale maso kito belajar, kito akan temu dengan kesengsarae lagi akan date yang tidok ado hari buleh ambik belik. เสียดายแบบไม่มีวันหวนคืนกลับมา Hari ni kenapo koh pelajar agamo kito di setiap penjuru, sekoloh-sekoloh ngajar agamo tumbuh di tigo wilayah selate kito, mace kulat tahaung tumbuh musim huje. Berwarno-warni. Kawe ni hija pucuk pise, kawe ni meroh warno pink, kawe ni kuning jagung, kawe tu hija palo itik. Maksud guru supayo nok sema benih agamo dale perut peda pelajar, wi pelajar ado agamo dale garese hidup maso lagi akan date. Tapi saye, seribu kali saye, pelajar agamo tepate kito, natijoh tubik tak jadi agamo semakin supo kito tu. Geno ore cop พยาบาล buleh jadi bomo, geno ore cop วิศวะ buleh jadi engineer, geno ore cop รัฐประศาสนศาสตร์ buleh jadi ฝ่ายปกครอง ne bek mene, tapi geno cop kito agamo tak jadi agamo. Satu kesengsarae besar bagi umat Melayu bangso hari ni. Hari ni pisoh wi umat Melayu mengaji dulu tahap pertamo. Nok kecek tak ngaji lagi banyok. Tapi kalu kito hok duk dale medan ngaji tak sungguh doh, kito hanyo bezo dengan saing-saing hok duk rumoh tak ngaji di segi pakaie. Demo bangun tengoh hari, kito bangun pagi. Tapi caro hidup kito kalu tidok ado perbezoe, mako seimbang kito hidup dengan mereko. Tak bezo. Tidok ado perubahe. Sebab tu munasaboh dengan muai hijroh kito. Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-hijroh Nabi Makkatul Mukarramah ila Makkatul Mukarramah, minal Makkatul Mukarramah ila Madinatul Munawwarah. Kito telah hijroh minal baiti ila jannati, daripado rumoh masing-masing tuju kepado madrasah kito. Makno bagi lughoh adolah berberakat, beralih daripado satu tepak kepado satu tepak, makno bagi istilah, iaitu beruboh daripado satu perkaro kepado satu perkaro. Satu buoh anasik sayo latah sebut. Isi kandunge meme baik. Iaitu dio kato, ma'al hijrah meninggal sejarah, kisah berpindah Nabi Muhammad dari kota Mekah menuju ke kota Madinah. Yo nok dengar nasik berkali. Wak surak hata naik kemudie, wak weti mula, wak besar, wak lik male, apa faedoh sayo ni? Temai kong tu nasik. Bo nasik sebatas minyak. Dalam barang sejaroh kito rojok kelik 1400 tahun yang lalu, Nabi telah beralih daripado kapung tepak tukoh daroh asal Makkatul Mukarramah. Bagi adik-adik pelajar hok biaso gi umroh ataupun haji, biaso kenal rupo Kaabah empat segi. Sekitar tepak beranok Nabi tak lari tak jauh pado kawase Masjid Hare sekali. Tapi oleh kerano keganggue kafir Quraisy nok duk tak leh. Serenge kafir Quraisy begitu hebat, terpakso Nabi beralih berakak ถอยเพื่อก้าว. Buke lari kerano kaloh, tapi hundur kerano untuk berjakoh depe. Mano tepak Nabi nuju? Kepado rumoh Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, ว่าที่ตุ๊ tuo Nabi lagi akan date. Geno maksud gapo Nabi gi? Dio kato, untuk menyelamatkan Islam dari ditindas. mencarinya tiada berjumpa. Tiba di Madinah disambut dengan mulia. Serok ni sejuk. Kalu lagi sedak lagi. Menjulang menuju kepada Madinah, ore-ore Madinah sambut. Tala'al badru alaina. Kedatange Nabi mace-mace bule pernamo timbul, iaitu minaz zulumati ilan nur, daripado tukar uboh masyarakat hidup manusio kaum jahiliah, daripado gelap gelito kepado cahayo terang benderang. Hari ni tugah tu kito sebagai pelajar selaku umat Nabi sallallahu alaihi wasallam keno sambut ambik. Kito selaku pemudo dan jugo pemudi keno sambut mengandeng duo bahu, mengakak duo beloh tange, sambungkan kerjo Nabi sallallahu alaihi wasallam, isytihar kalimatullah kepado masyarakat peracakon dunio, supayo dunio kena kato ini Isle buke ก่อการร้าย. อิสลามคือสันติ. Tetapi saye, sibu saye, hari ni kito panda bile rancange Isle, tapi caro ama kito begitu tikah dengan caro berbile baso. Hari ni ore kapong tak ngaji, tak bunyi ore be subuh mereko tak tido, tak bunyi ore be zohor mereko tak bangun. Tapi kalu kito adik pelajar duk lah tu jugo, male-male main game Free Fire. Make ye. Bekasih gi mari, Line gi Line mari, Facebook gi Facebook mari, mako tidok ado perubahe, tidok ado perbezae di supo ngan ore tak ngaji. Kito semuo ni, rancange kito masih lagi besar dak pe, kito akan menghadapi mati. Kito akan menghadapi kubur. Kito akan menghadapi mahsyar, mizan, sirat, syurgo dan jugo nerako. Bermakno nasib kito, alam kito akan berado, mako dunio lah tempat kito menentukan nasib kito. Dan Nabi kato, "Ad-dunya khuliqat lakum." Dunio hok kito napok langit tinggi, bumi luah, lauk dale ni, napok tino jangok, jate jangok, napok yo tu juruh, napok yo ni. Semuo Allah Taala wak untuk kito. Ad-dunya khuliqat lakum. Wa antum khuliqtum bil akhirah. Dan kito semuo ni untuk akhirat. Kito adalah ahli akhirat. Bagi adik pelajar jate, ado satu permaisuri sebagai Queen of the Night yang bernamo Aina Mardiyah. Bagi ore wanito-wanito, dio akan jadi sebagai ketuo bidadari dale syurgo yang sentiaso khidmat pado suami dio yang letih lesu kerano agamo Allah di atah permukae bumi. Sebab hari ni kito ado peluang mengaji, kito mengaji. Tukar berubah. Tak leh jale, kito buleh jale. Kerano kito masih lagi mudo, nok bejale kito bejale, nok main kito main. Tapi semuo rancange kito jago, jange wi ganggu maso belajar kito. Termasyhur pelajar-pelajar มหาลัย universiti. Tiap-tiap ngaji keno ado kasih. Tiap-tiap ngaji keno ado ขวัญใจ. Ado fan. Mako berjerak pado pelajar agamo kito pun tiru turut, kato kito ngaji keno ado fan jugo. Ini perkaro yang kito keno ukar. Kalu adik-adik jate hari ni, banyok dale keadae belajar agamo doh, tapi mabuk masih lagi tak leh tinggal. Ado wallpaper, ado gudang garam. Hok mengebok lagi yurak. Ado doh, sorok online. Kalu istilah Isle kato, al-khamru, seluruh lafaz jamak mari setiap bendo hare, setiap bendo mabuk. Dinamo kato al-haram adalah hare. Kalu tok cai kato reno สุราเมรยมัชฌาชาเวรมณี เจริญพร. Kalu mabuk adalah hare dale Isle. Bahke tok cai sendiri pun tak wi. Tapi hari ni, begitu baik anok Melayu kito tak masuk dale Seven beli cap gajah belago, tak beli cap Leo, tak beli cap singo, tapi mereko ผลิต jadi โรงงาน sendiri, rebuh ทอง dapur. Tak beli hok siak doh สำเร็จ รูป tak keno, รสชาติ tak jadi ngan tekok. Kade-kalo isak yurak lapik ganjo. Hok ni kejatuhe. Pah tu saloh mari doh denge Allah Taala lepah mari. The taubat is only way to be freedom from the sin. Allah is pardon. Taubat. Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallah taubatan nasuha. Guru wi soale kito. Aca-aca wak kosok wi pado นักเรียน, ustaz-ustaz wak soale pado pelaja, sebalik tiok doh wi gapo, wan ke. Mugo yo pehe kato setiak peresoe meme cerak ado saloh. Ore wak ปากกา mesti wak ลิควิด turuk belake. Ore wak kale ดินสอ mesti ado ยางลบ turuk belake. Sebab pehe kato sifak manusio tak sunyi daripado silak dan saloh. Demikie Allah Taala pun kena kato bek manusio bek bedoso. Allah Taala wak manusio, Allah wak tobak turuk belake. Kalu sok pekso tak dok hari ke siak kito, jatuh kelas 10 4 tahun doh. Sebab guru wak ado hari ke, wan ke tua. Tapi kito ต้องรักในแก้ไข อย่ารักในการแก้ตัว. Keno beruboh. Caro hidup kito, jange kito แก้ตัว. Di segi agamo, segi pelaja, masih kaba wak selalu. อย่าได้ผัดวันประกันพรุ่ง. Buak selalu doh. Kito tigo wilayoh selate digela sebagai Serambi Mekoh. Fatoni kito sebagai Serambi Mekoh, seluruh dunio lepah pado lidoh ore Arab, lidoh ore Petani lah seake-ake baco Qure lebih sedak pado ore lain. Tapi hari ni genok ore Kerak Bi baco Qure? สวรรค์เมืองใต้ ทะเลอันดามัน หาดทรายงาม กระบี่. Duk mano anok Petani kito, duk mano anok Menaro kito, duk mano anok Jala kito? Tak malu demo. Banyok buak-buak lagu lucuk lupuk maso belaja Qure. Saloh ke mereko baco? Tak saloh, begitu hebat. Tapi lebih hebat lagi anok tepak kito keno belaja mace mano mereko belaja. Tahap pertamo kito adik pelaja sentiaso toat. Hari ni geno pelaja-pelaja kelik kapong, sare di madrasah adolah sekoloh, sare di kapong adolah masjid. Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir. Dale Surah Taubah juzuk yang ke-10, ayat tak ingak gi buko tengoklah. Allah Taala duk cerito masalah ore gi semaye masjid. Genok adik pelaja kito lani teroh pagi mai sekoloh, Zohor denge Asar semaye di sekoloh, kelik pete waktu Maghrib tak dok di masjid. Hok tino ถนนคนเดิน ชาไข่มุก. Hok jate pade bola สนามหญ้าเทียม. Masjid ditingga di kosong. Derito. Sedangke Nabi sapa di Madinah, tahap pertamo Nabi buak buke สหกรณ์, buke keda make, buke Seven, buke pamiok yang Nabi buko, iaitu Nabi lukih denge tukak yang mulio, bino rupo masjid dulu. Sebab Nabi pehe kato masjid tepak proses manusio. Tepak membino masyarakat. Perati tengok manusio budok pelaja mano hok rajin denge masjid, manusio ni hati lembuk, tak แข็งกระด้าง. Tak jadi kerah kasa. Pelaja agamo ke selisih denge guru tak wi sale. Pelaja agamo ke selisih denge อาจารย์ ไม่กล่าวสวัสดี. Setengoh-setengoh hok paling teruk lagi selisih denge ustaz hajak gocoh. Mugo ustaz baru mari, kito pelaja lamo, lebih-lebih lagi jadi dewe. Jadi สภา. Beraso hebat. Denge อาจารย์ jeling ha yo. Kalu nge ustaz mamoh rapuh sepoh kepuk, kalu nge อาจารย์ soyok nipih poh kertah. Hari ni sikap hormat pelaja agamo terhadap guru masih lagi kure. Sayo duk kecek hari ni nok tengok pelaja yang sentiaso bagi สุภาพสตรี akhlak adab mulio, suci murni, toat patuh sungguh kepado guru, tersalah satu pelaja pondok. Takut kepado babo sapa tak naik atah bala. Semaye atah pondok, tu kelajak kek pulo. Takut ke guru. Yang keduo, pelaja madrasah hafiz. Ado sikap hormat kepado guru. Hari ni kito semuo tu rupo belaja yo. Ngaja belaja pondok, belaja sekoloh, belaja hafiz tu rupo belaja. Maksud nok ke beruk. Tehe ngan telo pun tak apo. Tehe ngan pise pun tak apo. Tehe ngan bungo pun tak apo, nok wi buleh beruk masuk berakat. Maksud kito nok amal agamo Isle. Ngaji bak mano pun tak apo. Gi doh. Gajak alih sibuk. Kalu ado soale sayo minto so. Sabab sekoloh-sekoloh pak sayo duk gi, ado soale tan hak kertah tak apo. Tapi minto so, jange tanyo supo rupo-rupo duk beralo babo masuk laga bakung so. Soale belek-belek so. Duk sakuk ngan มั่นคง, sakuk ngan คดีอาญา so. Tak bini lagi. Seline warno ชมพู ni lambang doh ni. Kalu siapo hai tha. Seline warno pink สีชมพู. Tebang kelai beli sini nok wi adik pelajar kena kato so. Pah tu baju putih ขาวบริสุทธิ์ kupang. Ha, kelik pado kito semuo hari ni, pertamo sekali kito adik pelajar mesti dan mesti wajib taat pado guru. Dale madrasah guru kato putih, kito anok pelajar mesti turut putih. Guru kato hite, kito anok pelajar mesti kato hite. Pah sikap hormat. Hari ni keberkate ilmu masih hile, doh hile pado perut budak pelajar kito. Saloh satu waktu ngaji kito penuh. Je pukul 8 betul kito bareh, je pukul 3 betul kito tubik. Penuh denge jadual-jadual, ado madah fiqh, madah akhlak, madah tajwid, madah faraid, madah Iqra, madah usuluddin. Seluruh madah supayo isi ilmu, tukar pindoh ilmu yang ado dale surat kitab, tuju masuk dale hati pelajar. Tetapi geno kito tak dapat buleh amal, sedangke kito tahu banyok, saloh satu kito hile keberkate kerano kito kure taat pado guru. Disebut kato guru, walau sehari dio mengajar kito sekalipun adolah guru kito. Ore sikit ilmu, tapi banyok adab taat khidmat pado guru, keberkate yang ado pado guru berjerak masuk dio, walau sikit ilmu, tapi ilmu yang barakat dio dapat buleh amal. Banyok ilmu, hebat denge ilmu penuh dado-dado, kitab Arab buleh baco, kitab Siye buleh baco, kitab Jawi buleh baco, tapi kure adab denge guru, banyok ilmu tapi kure berkat teh, Allah katuk pintu hidayah, tak dapat buleh amal. Hari ni masjid yo tek, hok weru penuh waktu maghrib. Adokoh adik pelajar pukul 9 male tido doh? Supayo untuk bangun tahajud di hujung-hujung hari. Soh kato tahajud subuh kodo nak hari. Adokoh adik pelajar hari cuti khidmat kepado duo ore ibu bapok rumoh? Pelajar wanito kelas 8, kelas 9, akhir sanawi, tengoh-tengoh sanawi doh. Nok make keno man anok lagi hari ni. Keno hide sapa lutut pelajar ore tino. Belanjo 150 menanok tak pana, wak penamo doh. Maha bare tak pade nge kualiti. Adik pelajar jate pun demikie, kito duk kapong, kito duk rumoh, sentiaso patuh taat kepado duo ore ibu bapok. Gapo ayoh ibu kato, mako ความหวังดี hok kito. Hari ni kito buleh bagi kasih pado gewe, tapi geno kito tak kasih pado duo ore ibu bapok kito. Kito buleh kasih pado saing, tapi kito kure kasih pado guru. Kito bagi maso penuh denge kekasih kito, tapi kito kure maso denge madrasah. สิ่งเล็กๆที่เรามองข้าม Bendo haloh-haloh tapi kito buat main-main. Sebab tu kesimpule pertamo hari ni sayo nok kecek masalah taat dan jugo hormat. Duo perkaro cukup untuk pelajar. Maso duduk dale madrasah tak kesa cerak. Turut arahe guru, ikut guru kato gini. Kito nok dapat najah ataupun tidok lagi akan date, mengikut keadae nasib kito, kito susun dale sekoloh. Luar pagar sekoloh sikit lagi, kito ado rumoh tanggo, kito ado anok. Kito ado bini, kito ado tok laki, kito akan beraso kato kito kasih lagu mano pado anok kito lagi akan date. Mako dulu lala ni mok pok kito, ibu bapok kito kasih kito mace tu. Kalu kito jadi guru, kito kasih setaro mano pado anok murid kito, mako guru yang ado sekare masih kasih kito lah tu doh. Jago adab dan akhlak. Selisih dengan guru belajar wi sale. Kelik rumoh nok masuk rumoh wi sale, tubik rumoh nok wi sale. Pelajar anok buza, anok ore sie. Belum gi sekoloh pagi-pagi, สวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับแม่. Kelik sekoloh pete, หวัดดีจ้ะพ่อ หวัดดีจ้ะแม่. Pelajar kito ma duit nok gi nak. Kelik lek pete. Mek derah si mutu nok gi main bola. Ore be masjid, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pelajar lelaki masih lagi sepak bola tengoh sedak tengoh pade. Ngaji agamo tu. Seluar atah pado lutuk, stoking bawoh pado lutuk. Zame dulu nok tengok ore kecek sore payoh. Kalu ado ore kapung Pisoh Berekah gi perubak bagi surat ศรีธัญญา, dio kato gilo. Tapi la ni setu kapung kecek sore berlaku. Nok kato gilo tak leh doh. Kaba-kaba musik sore kecek, tapi duk doh boh mi kayu. Terosak sute kecek. Zame dulu nok tengok manusio pakai royak keno gi ห้อง ICU. Tapi la ni tak keno gi ห้อง ICU, tah batah, tah mutu pun royak penuh tah palo. Ado สายชาร์จ สายหูฟัง สายชาร์จแบต สาย power bank cukup. Sebab tu hari ni, kito pelajar agamo, kito nok main, kito main, kito nok berjale, kito berjale, tapi jago lagi mano tak cerangoh dengan syariat Isle, kito main. Tapi gapo yang Isle lare, kito keno beradu. Patawajuh kito dengan mengaji. Wi banyok baco surat dale sekoloh, lebih pado baco kitab Al-Facebook wal Laini. Kitab. Dobek dio Al-Farisi kitab pun. Wal Kharimi demo komen. Patut Al-Cherry, pah pakat che. Kito keno kena kato Facebook yang dikare oleh Yahudi Freemason, yang dibuat oleh Mark Zuckerberg pada tahun 2004 di bawah องค์กรลับ Illuminati. Maksud gapo? ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى. Maksud ayat Yahudi dan Nasara tak rela reda sama sekali wi ini umat Islam hidup dengan senang. Pah tu berapo program pulok dale tu, berapo bab pulok. Twitter lagi, IG, Instagram, TikTok. T, tipu daya. I, antarabangsa. Tipu daya seluruh umat di zaman perhubungan tidak ada batasan. ในสมัยการสื่อสารที่ไร้ขอบเขต Sebab tu mak ahli hijrah kita, hijrah membina, membentuk kecemerlangan umat. การอพยพสร้างความศิวิไลแก่ประชาชาติ Dan juga adik pelajar hok kakok. Saat ni pelajar adik-adik meme dengar kato duo ore ibu bapa dan juga bagi hormat pada guru. Buka belako tak apa payah. Molek juga. Insya-Allah. 5 minit dah aja. Dan juga kita kena kenal bagi pelajar akhir sanawi, kita adalah pemuda dan juga hok betina adalah pemudi. Dia kata kena, wahai pemuda harapan bangsa, juga pemudi tiang negara, janganlah engkau mengkhianat diri dengan berzina, mabuk berjudi. Hari ni cukup tiga dah berlaku. Judi kita tak ada buat wang mahal dah, tapi kita judi dalam talipon. Berzina bertambung-tambung, mabuk tak habis nak bila. Hari ni kalau ingat adik pelajar kita, kalau kita tak bisa tepih, siapa nak tepih? Kalau kita tak bisa ukar, siapa nak ukar? Siti Maryam beranak pada Nabi Isa, satu ore anak tak ada pok tapi suci. Tapi kita Maryam la ni beranak banyak ore pok, hidung meh-meh mak geno kening lebat sekolah. Jago ore tino keno รักนวลสงวนตัว Jago penghormate diri baik, jago molek. Soh bose takut tak laku, laku cerak. Banyok tok take pondok tido dakak bata buruk. Nok wi derah laku tak payoh. Belanjo bek mudoh-mudoh. Ado banyok mano pakai banyok tu. Bek mudoh-mudoh. Pah tu, raso nok banyok jugok. Hok jate tak ado duit, mugo duk main kuang lamo doh. Napok nok tuo sajo. Wak rabuk supo nga barisak mutu. Baya muko ado sore bule-bule ni. Pocok muko lah ni promosi muroh, 8,900 buleh buat tubik mutu. Sore 1,400 kok sebule. Sebab tu hari ni kito jagolah penghormate kito di antaro taat pado guru, bagi sikap hormat. Guru kato hari ni keno mengaji, kito mengaji, tak keno kecek banyok. Dale kelah tido bele-bele, make bele-bele, kecek bele-bele, bura bele-bele. Untuk tu kito adik pelajar, laning kito tak napok gapo supo guru kito napok. Kito lare adik kito jange main lah pisa taje adik. Tagi daroh ha. Dio main jua pisa tagi daroh ha. Kito kato tak ado suk, buke kito lari ite, tapi pengalame kito lalu mari doh. Maso ma kito lare kito loh-loh, jange main pisa we, pisa taje. Tanyo-tanyo Netflix. Juru bek anak kito wak diri. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sayo pun gaduh-gaduh pakat tu lah. Maso tak ado. Tanyo tak ado tanyo-tanyo ni. Doh maso ma kito lare kito loh-loh. Jange buat tu hari ni peluang doh rebut banyok. โอกาสเงินโอกาสทอง โอกาสมีไว้สำหรับแย่งชิง Buke มีไว้สำหรับสูญเปล่า doh. Peluang kito ado untuk kito rebut, buke kito lepah biaso. Sebab tu adik pelajar agak maso cukup lebih kure 9.30. Ado agenda lagi-lagi lain. Deh, sayo keno kerak cerito tamat riwayat. Putuh kisoh sekat ni dulu, lagi akan date ado peluang, ado maso, insya-Allah kito berjupo lagi akan date. Deh. Pah tu, kalu tak ado soale nok katuk kerak sekat ni dulu, ustaz deh. Bagi adik pelajar dio, lebih kure semula, kalu nok tanyo tak ado tanyo-tanyo Netflix tak apo. Sayo royak tano molek namo Netflix sayo royak ni dah. Buke nok jawab soale, nok ngeceh dek bele-bele ni tu. Tano nok royak. Tak ado maso nok jawab soale, Facebook sayo namo sayo doh. Tak apo soh royak. Tak ado apo guru dah, ustaz dah. Cukup maso lebih kure, kito mesti ado. Pade so di pade dah, pakat tu lah. Deh, maso tak ado. Masya Allah, dah soalan tersebut. Ha, itu huruf Rumi. Bagaimana akhlak bagi soleh dan solihah? Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Contoh akhlak terbaik. Dia kata bagaimana akhlak bagi soleh dan solihah. Lagu mano rupo akhlak? Akhlak ni bahaso Arab. Kecek kapung loghat jala kito perangai. Juruh tu akhlak baik, berjela tu akhlak buruk. Juruh. Lagu mano kito pehe kato berjuruh, kito murok, kito takrif gi sendiri, kito i'rab gi sendiri, lagu mano berjuruh? Bab berjuruh, bab mano kito wak sendiri. Pah tu bab mano tak berjuruh, itu akhlak tak baik. Supo samo ado soleh dan solihah demikie yo. Juruh ore lelaki akhlak baik, juruh ore wanito akhlak baik. Pah tak berjuruh tu akhlak yang tak baik. Sudoh sekat tu. Kalu ado kang kaca lagi tak apo, sayo royak namo Face. Tando mulo A double N U R, Face sayo. Profile tu jangok-jangok yo lah tu. Tak apo, dio tak puji doh, puji diri. Neh, cukup maso ustaz, sayo pun gaduh-gaduh hajak nok make pagi sini, tapi pagi ni meme lah neh. Keto ore kijo รถติด gapo lebih kure, dekak keto pi apo lagi. Nok make doh, sayo pun. Neh, di antaro mugo nok ngak kelik taba pulok, pah tu male kare di Serong setempat lagi. Insya-Allah kito akan jale tugah selagi mano kito buleh gi. Jiko ado tersaloh dale kecek pe, tersilak dale tutur kato, terkasa singgung perasae guru dan jugo perasae pelaja, sayo mohon maaf daripado hujung rambut sampai ke hujung kaki. Yang mano baik ilham daripado Allah Taala, yang mano tak baik kejahile dan nafsu daripado sayo. Yang harap sayo Allah Taala lah yang bagi ilham, yang bagi kebaike, bagi khair, bagi maghfirah, barakat, darjah hasanah, karamat pado kito semuo. Hari ni kami dia kato wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Begitulah penceramah daripada Bapak Anur kita, pihak kami dan juga pihak guru Ma'had Satu Arabi Miang Jalan mengucap ribuan lipat terima kasih kepada penceramah yang sudah selesai.